Творческий батальон бах, фонтан йоцчу хьабийр бах. Новости. ХӀара гӀуллакх оцу чохь болчара оьшуш дац шуна. ХӀара гӀуллакх догӀу вайна оьшуш ду шуна. Ша догӀу, дӀа жимма а кийрахь дог дерг а, ховса а, дӀаса а догӀу, дӀаваха йиш яц шуна. Аса дӀахоуьйтуш. ХӀара вайна оьшуш ду шуна. ХӀокху меттехь наб еш дац шуна. Наб кхеташ дац шуна. Шун чул дукха оьшуш дац шуна. Вай массарна а цхьаъ ду шуна. Шу вай массарна а цхьаъ ду шуна. Шун догӀу кад буш, суна кад ца буш хир дац шуна. Вай массарна а цхьаъ ду шуна. ХӀинца ас ма баххара догӀу, адам цхьаьцца ойланаш йохаре боху ас. ДӀаса а ца духуш, хӀокху меттехь догӀу буьйсанаш йохуш Ӏаш болу тхоьца къабезаш берш, Ӏаш берш догӀу, Ӏийр ду, ца Ӏийр догӀу, шена хуур ду-кх царна. Ас кхайкхам боккха шуьга догӀу, кхузахь догӀу, тхуна юххехь хилар. ХӀунда шу тхайна дезар, вай цхьа вежарий долу дела, вай массо а вежарий догӀу гӀуллакх хӀара долу дела. Массеран а вай цхьа гӀуллакх ду хӀара. Алейкум. Сайн дика хуьлда массара. Ас дегӀана, сан цӀе Артур ю дегӀана. Ас тахана дегӀана, гӀалгӀай Ӏедал ду, сан дас дегӀана, цхьацца болчарна гӀалгӀай ма дегӀана, къамел дегӀана, ца кхеташ хуьлу нах дегӀана, нохчий Ӏедал ду сан дас дегӀана. Тахана дегӀана, вай уза латтар дегӀана, селхана долчу дийнахь ас дас дегӀана, хьан тахана вай ма латтар дегӀана, митинг йолуш дегӀана, сахьт долуш дегӀана, тхо уза латташ дегӀана, дӀадулдалара и хӀама дегӀана. Цхьацца болу кегий нах хьаваша кхеташ, цхьа хӀама хуьлура вайна дегӀана, Дела гӀайбан. Со фу ала гӀерташ ву аьлча, селхана дегӀана, хӀара дӀадуллачул тӀаьхьа дегӀана, Дела гӀайбан, хаза баттахь дегӀана, кхин юкъахь зулам хӀума ца долуш, доккха зикар долуш дегӀана, хаза дегӀана, позицеш хьалуьйцуш дегӀана, юха дегӀана, вай кӀентий хаза хьагул а белла дегӀана, отрядаш хӀума организовать дина хьа а баьхна, юха станцеш, бронетранспортёраш хьа а кхаьчна, хӀара ша аьлла дегӀана, вай гӀалахь гонахь вай йолуш йолуш йолу позицеш, заслонаш йина дац, лац аьлла дегӀана, вай Дела гӀайбан, баттанца хаза дегӀана, хӀара хӀума дегӀана, тахана Ӏуьйранца дегӀана, уьш юха а тухуш дегӀана, хьа чекхделла Дела гӀайбан. Тахана бахара, ас бахара хӀун ду аьлча, тахана вай дийнал а, вай низ а, вай шадолу хӀума дуй, ас олу дух боху дегӀана. И хӀун ду аьлча, тахана шу лаьтташ долу халкъ ду шуна. Вай барт хилар ду шуна, основной маса долчу хӀуманна дегӀана догӀу, иза ду шуна. Вай дайша дегӀана хьашал вахана ша дегӀана дӀавийдаш, ша хьашал Ӏийна волчу хӀусаме де дӀавийдаш, олуш ду-кх дегӀана, Дала Ӏине беркате йина дегӀана, барт ма ийша болу оцу цӀахь олий, дӀавуьйда тӀаьхьара дегӀана, догӀуш дегӀана, барт олий, чӀагӀ дой дегӀана. И барт бахар барт дац, цул доккхо дегӀана, цул йоккхачу Ӏуьрг яц шуна. Шабар барт бохур дара шуна цигахь хилар дегӀана. ТӀаккха тахана дегӀана, и барт вай бухахь, и цхьа йоӀ иштта хилла лаьтташ ю вайн дегӀана, кхин дегӀана. Но вай дегӀана, вай эшна дац шуна цигахь, вай эшна хилар хӀун ду аьлча, вай ша йолу возможность царна ду, вай кӀентий дегӀана, дуьхьал лаьттина цига дегӀана, кхуза дӀабахана цхьацца болу вай нохчий кӀентий лаьттина шуна. Ну, 30 тысяч дегӀана, Ардайн дуьхьал дегӀана, ша олу дегӀана, военный мел йолуш йолу герза царна, алазан, ва танк, вертолёт, оха дуьнен мел йолу гаьбаш, йоккха топ, тӀехьалаьцнаш дегӀана, хӀире а болуш дегӀана, аса бераш тӀе а, баккхий нахана как попало, зудабераш а даьхна тӀехь дегӀана, царна дуьхьал лаьтташ дегӀана, лата а латта дегӀана, вай дегӀана, победить цара превосходство йина елахь а, вай покориться ца дина шуна царна. Бен дегӀана, йиха дисина долу зудабераш а, баккхий нах дегӀана, уьш дегӀана арабаьхна, уьш арабохур муха хилла аьлча, хӀора цӀан, хӀора цӀан дегӀана, пристроен дегӀана, шуьш кхоккха сарте волуш дегӀана, хӀора цӀан дегӀана. И пхи-ялх цӀан дегӀана, лаьтташ дегӀана, цхьа-шишша офицер волуш дегӀана, и йиха бисина болуш болу зударий дегӀана, баккхий нах арабохуш, жоьпаш баккхий нах дӀа а хуьйцуш дегӀана, вай Сибрех даьхна иштта деш болу дегӀана, военный маневраш ду аьлла, эскарш хьаьжкӀийла кхелана. Ас бахара хӀун дац, история дегӀана, тешна ву со дегӀана. Тахана иштта деш болу дегӀана, вай цул тӀеш болу дегӀана, тӀехь цигара вай Сибрех цӀа даьхкина, Сибрех ца даьхкинчул тӀаьхьа вай дика кхин тӀар ца луш. Вайна тӀе лаьтташ дегӀана, пад дегӀана, вай дегӀана, массочу къомашна юкъахь вай лаьтташ чёрное пятно йолуш, хӀинца Дала цара совет Ӏедал духу хьадаьхкина цара вай неблагонадёжно боху. Тахана хӀара Ӏедал дегӀана, доьхначул тӀаьхьа хӀара марша яьккхина вай. ХӀара марша яьккхина дегӀана, уже кхо шо дегӀана, пачхьалкх йолуш ю шуна. ХӀара пачхьалкх дегӀана, дӀахийца йиш йолуш яц, хӀара чӀагӀйина дӀайолчу цхьацца болчара наха деза дегӀана, пачхьалкх ерг ю, пачхьалкх вай ерг ю, иза дийца мегар дац. Пачхьалкх йолуш ю шуна, на международные права хьайина ю шуна. Тахана шайн дегӀ оцу кхечу къомашна хьалха, шо кху чу бан некъ боцу дела, хӀорш дуьйна хьалха а туьйсуш, хӀара халкъ дуьйна дегӀа а декъана, кху юкъа барт бобийна, оха юкъа чу ца даьккхича ца довлуш тхо аьлла, царна хьалха дуьйна шайн аьлла и дош тӀаьхкина, и некъ бах гӀерташ бу шуна. Барт бобийна, барт ма бойталаш дукха даха дуьйна. Оцу сан яра аваре, оцу цхьацца хӀуманаш дуьйна дуьйцу окхара. Оцу 34 шарахь дуьйна, со дуьнен чу ваьлчахьана, со истори хиъ хилчахьана, вай истори хаа хӀиттина со. Хаа хетар хӀун ду дуьйна, окху Ӏедало, совет Ӏедало, окху кхечу къомаш дуьйна, вайна, вай ца дезачара дуьйна, вай истори хӀун лачкъий хӀиттина те?